Wel, prynawn da i chi gyd. Pleser fawr i cael cwmni Mared a Lisa yma heddiw ar stondin Cymdeithas Eisteddfodau Cymru. Mae Mared Fflur Jones yn dod o Clwb Ffermwyr Ifanc, Dinas Mawddwy yn Sir Feirionnydd, a Lisa Angharad Evans yn dod o Clwb Ffermwyr Ifanc, Godre'r Eifl yn Sir Eryri. Croeso cynnes i chi dwy. Gwnaeth y ddwy aelod yma syrenu yn Eisteddfod Ffermwyr Ifanc Cymru llynedd yn Abergwaun. Wrth i Mared ennill y goron a Lisa ennill y gader. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Reit e, mi syth nawr, fi'n credu mae pawb eisiau clywed wrtho chi. Mi syth ymlaen i'r cwestiynau. Yn gyntaf, beth oedd testyn y cystadleuaeth stori fer a'r gerdd yn y Steddfod llynedd? Felly testyn ar gyfer y rhyddiaeth oedd llanw a thrai. Felly oedd o fyny i chi mewn ffordd pa ffyrdd oeddech chi'n ysgrifennu iddo fo. Felly o dan yr rhyddiaeth oeddech chi'n gallu stori fer unrhyw beth mewn ffordd sydd ddim yn gerdd. Felly na llanw a thrai oedd o i fi, nes i ddehongli fel mewn ffordd wahanol. Nes i wneud o mwy wneud efo'r môr, achos yn amlwg mae llanw a thrai i wneud efo dŵr. Felly dyna be oedd i wneud efo'r rhyddiaeth. Testyn oedd llwybrau a nes i ysgrifennu am llwybrau defaid. A pam nes i ni? Oedd i digwydd bod yn cerdded drwy caeau sgynny ni, a nes i sylwi bod fi'n cerdded ar hyd y llwybroedd a defaid wedi wneud, a felly ddod y syniad i fyny. Beth nath y testyn apelio ato chi, a dwedwch tipyn am y gerdd ar stori fer wnaethoch chi ysgrifennu? Oedd y gerdd yn sôn am llwybrau defaid ar fynydd a bod nhw'n cael eu hel lawr rhyw fore. A oedd y gerdd yn gorffen mewn ffordd bod un ddafad bod tro'n aros ar ôl, a bod fi'n deheu fod ar ddafad yn torri tir newydd ac yn ddim yn cadw at y rheola. Felly fel ni'n sôn, llanw a thrai oedd y testyn ar gyfer rhyddiaeth. Be nes i ysgrifennu oedd llyn micro, felly maen nhw o ran ffurf, fysa chi'n gallu dehongli fo fel cerdd. Mae'n gallu bod yn unrhyw beth sy'n fwy na 2 frawddeg. Felly, be nes i wneud oedd cyfres o llyn micro, 10 o'n nhw dwi'n meddwl, yn sôn am destunau gwahanol i wneud efo'r môr neu efo dŵr neu efo llanw a thrai. A mwy na just bod yn efo môr hefyd, be nes i wneud oedd edrych ar y berthynas gyda ni fel pobl efo'n gilydd. Mae'n destun eitha cry yn unrhyw waith dwi'n ysgrifennu lle. Achos mewn ffordd llanw a thrai ydy bywyd. Mae gennych chi'r pull give and take na. Felly, dyna be oedd yn strio ni mewn ffordd. A dych chi'n, ti'n newid gweud nawr bod ti'n sgrifennu, o dych chi dwy yn sgrifennu yn rheoled, neu dyma tro cyntaf chi gystadlu? Dwi'n meddwl, o'n i'n cystadlu yn Ffermwyr Ifanc blynyddoedd, wedyn dyma'r ail waith i fi gael llwyddiant mewn ffordd. Pan o'n i, felly llynedd, o ran llynedd yn y flwyddyn, yn y calendar Ffermwyr Ifanc, nes i ennill yn y sir, a wedyn nes i yn amlwg ennill yn y sir ac yn genedlaethol leni. Ond dwi'n ysgrifennu ers blynyddoedd, just mwyn fi'n hun lle, a just gystadlu mewn Eisteddfodau lleol. A wedyn dwi'n meddwl yr hwb i fi oedd nes i gael cymholiaeth pan o'n i tua 15 yn Eisteddfod Ffermwyr Ifanc. Nes i ennill, ond nes i gael ail, ac i fi oedd hynna'n hwb i gario ymlaen. A wedyn nes i ennill Prif Lenor yn Eisteddfod 2020, a wedyn dyma'r hwb i fi i gario ymlaen wedyn. A mae hyd i bod yn freuddwyd gyda fi i ennill cader Eisteddfod Ffermwyr Ifanc ers pan o'n i'n blentyn. Felly, o'n i'n hapus i just bod loni ar ennill yn feirionnydd. A wedyn nes i drio eto, a just bod digon ffodus i ennill yng Nghymru fyd. Ond i fi, mae'n sicr di bod yn hwb o ran y Ffermwyr Ifanc i deimlo bod yna rhywun eisiau darllen eich gwaith chi, ni just bod chi'n siarad bach o sens weithiau. Ddim hynna'n rhywbeth sy'n gysylltu fo fi'n aml iawn, ond Dwi'n hollol wahanol. Dwi wedi cystadlu mond efo Ffermwyr Ifanc yn y Steddfod, a dyna ddim hyd yn oed bob blwyddyn. Fes i'n ail efo ysgrifennu stori flwyddyn dwytha, ond fel arall na dwi'n ysgrifennu o gwbl. So, di hwn nawr wedi rhoi hyder i ti i ysgrifennu mwy? Wel, lot o bobl wedi gofyn ta fi leni, o ti wedi cystadlu yn y genedlaethol, na. Dwi'n gwrdd dweud na. Dwi'n meddwl bod fi ddigon talentog i fod ar y lefel yna, illa neu drio yn y sefyd Ffermwyr Ifanc eto, ond di smater amser a gweld. A cael yr awen, mae'n debyg y fe. O, chi'n dueddol i ysgrifennu dros y stori fer, neu dim ond gerdd, neu dibynnu beth yw'r awen?
gweld beth i'r testyn, dwi'n meddwl, a gweld efo llwybra nes i benderfynu sgwynnu beth o'n i'n wybod, beth o'n i ddall, fel arall, dwi'n meddwl os o'n i'n gallu. Fel yn Lisa, dwi wedi cael gymaint o bobl yn gofyn, sa'n angen fi fynd i pafiliwn lenni? Dwi'n fatha, na, sgan i'n amser i hynna. Ond i fi, swn i'n hoffi, swn i'n gallu barddoni, yn dydw i ddim. Dwi bach yn hirwyntog hynny, gyda ormod i ddeud. Lle, na, rhyddiaeth dwi'n sgwennu'n benna, ond, ie, dwi wedi bod yn sgwennu pethau eitha cryno yn ddiweddar fel un sôn efo'r llyn micro. Dwi wedi bod yn ffeindio fo'n anodd i ysgrifennu straeon byrion. Os dwi yn yr meddylfryd o sgwennu rhywbeth cryno, dyna lle fyddai am fisoedd. A wedyn, os dwi eisiau sgwennu rhywbeth hirach, dyna lle fyddai am fisoedd. Felly i fi, dydw i'n mynd tueddu i edrych ar y testyn neu blygu'r testyn i be dwi eisiau fo fod. Dwi yn sgwennu nodiadau o ddydd i ddydd, fel sy'n rhywun yn deud rhywbeth dwi'n licio, neu sgwennu fel awr. Felly, os da chi'n gweld bod chi wedi deud rhywbeth, mae'n un yn straeon fi rhywbryd, just, na i ddim copyrightio chi. Ond na, mae gennau llond notes ar yn ffôn o bethau sy'n ysbrydoli fi, a ie, os dwi'n gweld testyn, na i blygu fo, na i mynd i'r testyn na mewn ffordd. So, felly, pwy sydd wedi ysbrydoli chi? Os na rhywun, falle, pan o'ch chi'n yr ysgol, chi'n edrych fyny, chi'n athrawes neu athro, os na rhywun wedi ysbrydoli chi, traf, wrth i chi mynd i'r maes ysgrifennu? Na, dwi'n cofio o athrawes ysgol uwchradd Gymraeg yn dweud bod ti wedi rhaid stori yn ei wneud i gwybod fatha gweith catra fewn ail, dwi'n meddwl, wbeth ond plentyn o neu wedyn, doedd o'n lot i gysadlu, ond fel arall, na, na, dwi wedi stig gwneud ar liw fy hun, really. Ie, swn i'n dweud bod yna lot o bobl sydd wedi ysbrydoli fi gael ymlaen a wedi ysbrydoli yn ddiddordeb i mewn llenyddiaeth. Pan o'n i'n iau, o'n i'n llefaru lot. A wedyn pan o'n i'n yr ysgol gynradd o gynnau athrawes, Mrs Parry. A hi nath bannu'n ddiddordeb i ddechrau fo i mewn llen. Ac oedd gen i hi ddiddordeb yn y pethau o'n i'n sgwennu. Ond dwi'n meddwl nes i ddechrau ysgrifennu go iawn tan i fi fynd i'r ysgol uwchradd. A mae Delyth Medi yn athrawes Gymraeg i o hyd i bod yna fi hyd yn y rwan pan ni'n gystadlu ar gyfer coron ryr, nes i yrru darn iddi am hanner awr wedi 11 ar noson y dyddiad cau, ac oedd o'n cau am 12, a nath i ddarllen drosto fo i fi yn syth, gyrru cywiriadau fi, nes i neud hynna, gyrru yn ôl, ac oedd o'n mewn erbyn tua 5 munud i 12. Go lew. Dwi'n eitha lwcus o Delyth Medi wedi bod erioed, a hefyd i Gwen Edwards, oedd hi'n athrawes Gymraeg yn ysgol y Moelwyn, felly mae'r ddwy nhw o hyd yn ambarod i ddarllen dros yng ngwaith i. A dwi wedi bod yn lwcus pan nes i'r coleg, nes i Fangor i astudio Cymraeg. O gynnau ddau diwtor, Angharad Price a Gerwyn Williams, oedd o hyd yn annog i ysgrifennu. Dwi'n cofio yn y flwyddyn gyntaf, nath Gerwyn ddeitha fi bod o'n edrych ymlaen i ddarllen yng nghyfrol i rhywbryd, ac yn eitha, ie, iawn. Ond dyn ni'n dal yn aros am y gyfrol na, ond dyn ni. Ond na, dwi wedi bod yn lwcus iawn o'r bobl dwi wedi cael yng nghwmpas i a'r dylunwadau dwi wedi cael i'n hynnal i mewn ffordd. A ydych chi'n teimlo fel nawr fel enillwyr y goron a'r gader gyda'r Ffermwyr ifanc, a falle gyda Ffermwyr ifanc, falle gyda'r enillwyr, os na rhyw fath o rhaglen, falle dylen ni fod yn rhoi fwy o ysgogiad, neu fwy o fforddiant, neu rhywun i mentora chi? Efo fi, dwi'n meddwl mae'r Ffermwyr ifanc yn gwneud digon beth bynnag. I fi, swn ni'n cael y cyfle o ennill cadar yn un arall, mae'r mudiad yn wych efo rhoi ysgogiad anyway. Da ni'n cael yr gymaint o brofiadau drwy'r mudiad, ond eich fysa fatha sesiwn sydd o ysgrifennu creadigol neu fath eich unwaith y flwyddyn neu rhywbeth, ond ma' nhw'n rhoi cyfleoedd i ni anyway, dwi'n teimlo. Swn i'n cytuno o ran dwi wedi bod yn ffodus o ran cael ymagu mewn ardal lle oedd yr urdd a'r Ffermwyr ifanc, a dwi'n teimlo weithiau dwi wedi bod yn llawer mwy ffodus bod fi yn aelod o'r Ffermwyr ifanc na dwi wedi bod o'r urdd mod wedi bod yn ffodus o fod yn aelod o'r urdd hefyd, ond mae'r Ffermwyr ifanc o hyd yna i'r cyfleoedd hefyd i'r bobl yna sydd yn byw yng nghefn gwlad, sydd falle ddim yn enillwyr cenedlaethol. Os da chi'n sylwi mewn eisteddfodau Ffermwyr ifanc, ddim yr union pobl sy'n ennill bob blwyddyn. Dwi'n gwybod bod hynna'n rhyw ysbrydeb sgan ni efo'r system genedlaethol ar urdd, ond dydy ddim yn bodoli i'r Ffermwyr ifanc. A dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth braf, bod yna bobl eraill yn ennill bob tro ar y cyfle i bobl fysa ddim yn cael fel arall. Ie, mae rhaid wneud fwy, achos fi'n gwybod geithoch chi canmoliaeth uchel iawn. O'n i'n gweithio ar y pryd gyda Ffermwyr ifanc, ond fi'n cofio gwylio ar y teledu, geithoch chi canmoliaeth mawr iawn gan y beirniad. Chi'n cofio pwy oedd y beirniad? Cerwyn Jones, oedd yn fraint, cael rhywun fel am darllen y waith.
Ia, wedyn yn darllen yn gwaith i oedd Catherine Gwyn, a wedyn nes i sylweddoli bod hi'n chwaer i rywun oedd yn byw ddim yn bell ohono ni yn y diwedd, felly fel yma Cymru fyd da. So chi'n cofio'r deimladau a hefyd y deimladau pan mynd ar y llwyfan? Dwi'n cofio'n union lle o'n i newydd orffen dysgu'n wers gynta ar ymarfer dysgu yn ysgol Glan Clwyd, a nes i sylwi bod gen i'n missed call o bylf, ac o'n i fel, it can't be. So nes i ffonio nhw'n ôl, achos oedd hi'n nos lun, o gen ni gyfarfod adran, so rai fi ffonio nhw'n ôl in between, a wedyn wnaethon nhw dweud bod wedi ennill. A wedyn ni'n cweit yn gwybod beth i wneud, efo fi'n hyn achos o gen i gyfarfod adran, so nes i just mynd i'r cyfarfod a meddwl, rai fi ffonio mam. A wedyn, ia, nes i, oedd hi'n bythefnos wedyn, dwi'n meddwl, nes oedd hi'n adeg Eisteddfod. Ond dwi'n chwarae rygbi hefyd, felly gen i Eisteddfod ar y Sadwrn ac gen i gêm lawr yn y de ar y dydd Sul, felly o'n i'n trio paratoi'r ddau ar yr un pryd. Ond dwi'n meddwl nath o hyd yn ei hitio fi nes o'n i yn eistedd yna a meddwl, sut dwi fod i sefyll? Ydw i fod i sefyll yn syth? Ydw i fod i aros nes mae'r goled i ffindio fi? Oedd just y profiad o drio meddwl sut dwi'n mynd i sefyll a sut dwi'n mynd i edrych yn gall ar teli. I fi, dyna beth y beth mwyaf, ddim mynd drwy'n meddwl i tan o'n i'n sefyll na fy coror ar ymhen. So nath neb gweithio ti, mae sydd ti aros 5 eiliad neu 10 eiliad cyn sefyll? Na, dim byd. Felly, o'n i jyst yn poeni fatha beth dwi'n sefyll ar y fian, beth dwi'n wedi ffindio fi, ydw i fod i gerdded efo'r gerddoriaeth, beth sy'n digwydd. A hefyd dwi'n fyr iawn, felly o'n i'n poeni bod fi'n mynd i faglu dros yr cape bach. So, dyna beth o'n mynd drwy'n meddwl i. Dwi'n cofio lle ni hefyd ceisio'r elwed, ond i digwydd bod mewn ciw i fwcio doctor. Ges i braf i ddangos bod fi wedi cael glandular fever dros yr ha, wedyn, ie. Mae'n lwcus y dim blood pressure, oedd y blood pressure ti wedi biladio fod o fe? So wedi gael o wedyn, mae'n siŵr bod fe'n uchel. Yna dwi'n cofio textio mam a dweud bod fi wedi ennill, a dwi'n cofio dwylo fi'n crynu, ond ni'n cael diawl o job sgwynnu. Ond, ie, dwi'n cofio yr ysgol lle oedd yr Eisteddfod, a dwi'n cofio mynd i fewn a tra chwilio am set addas i isan, achos o'n i'n eisiau isan ganol rhes. So dwi'n cofio gofyn, os o'n i'n isa ar y pen, ac oedd oes, ond gyd i fynd i ganol yna. Ie, jyst yn nerfus gwrdd sefyll lle fyny o flaen pawb a mynd ar y llwyfan. Ac o'n i'n cael llais yn ymhen yn dweud, cofio wenu, paid y saltia, yn troi oedd bod chdi'n mwynhau ar y llwyfan, bod chdi ddim yn rhy nerfus. Ydych chi'n siŵr fod yn falch iawn nawr, achos blynydde yn ôl, dim ond yr gader oedd gyda'r Ffermwyr Ifanc yn Cymru, felly mae'n braf nawr gweld y gader a'r goron. Chi'n teimlo'r un beth? Ie, mae'n rhoi cyfle i 2 berson bob blwyddyn ennill brif wobr mewn ffordd. Ie, ynddi, achos yn sir ni, dwi'n meddwl, mae yr un yn wahanol, ond dwi'n meddwl chi'n cael coron a gader ydych. Ond yn Meirionnydd, dim ond y gader ydych chi'n cael, felly mae'r rhyddiaeth a'r barddoniaeth yn mynd yn erbyn i gilydd. A dwi'n meddwl bod o'n bechod achos sut ydych chi yn cymharu barddoniaeth ar rhyddiaeth. Mae nhw weithiau'n gallu bod drif drafflaeth weithiau, maen nhw'n hollol ar wahân. Cos gennych chi 2 sy'n hyd i cael ei gwobrwyo, felly dim ond yn hyddiannol bod un yn cael cader a llall yn cael coron. A falle fysa'n stori ni'n hollol wahanol, falle fysa Lisa wedi gael o, neu falle fysa ni wedi. Lle, dwi'n meddwl yn hynny o beth, dyn ni wedi bod yn lwcus fy nhw wedi. Ond dwi'n meddwl bod o'n neis achos bod y Ffermwyr Ifanc ar yr Eisteddfod Genedlaethol yn neidio ar wahân, mae'n neis bod yna rhyw fath o undod hefyd bod pawb yn cael yr un gwobrwyo. A mae pawb siwr eithaf gwybod, ond ble mae'r gader a ble mae'r goron yn eich tŷ chi? Mae'r gader yn y stafell fyw, mae pethau yn mynd o gwmpas sydd i gael i lle. Mae'n fi hefyd yn y stafell fyw ar y dresser, achos chwarae teg nes i gael clustog wedi wneud allan o garthen Sir Benfro, dwi'n meddwl, sydd yn cydfynd efo y patrwm sydd ar y gader. Felly mae'n eista ar y glustog ar y dresser. A mae siŵr o fod mae pawb eisiau gwybod beth oedd eich ffug enw a pam ddewisoch chi yr ffug enw, os ydych chi'n cofio nôl. Yn ffug enw i oedd Mali, a mae o'r peth mwyaf random achos just enw'n hi fi di Mali, y terrier bach sgan ni adre. Cynefin oedd yn ffug enw i, ond trwy'n cofio nôl pan bod fi wedi dewis Cynefin, a dwi'n meddwl bod y ddafad ddim yn aros o fewn i Cynefin, bod hi'n grwydro. Lle dwi'n meddwl felly ddodd y ffug enw. Does dim hir nawr tan Eisteddfod y Ffermwyr Ifanc lan yn Ynys Môn ar yng nghanol mis Tachwedd.
Os na rhyw bresur nawr i chi gystadlu eto, neu chi moyn gystadlu, neu chi teimlo fel falle bod eisiau hoi, neu dibynnu beth fydd y testyn? Mae dibynnu beth fydd y test yna, ond dwi'n cael yn ffrindiau'n dweud o wrech ennill coron le neu fynd efo'r gadar. Fel o'n i'n dweud, dwi'n cystadlu fe bobl iddyn beth bynnag. A i fi, dwi'n meddwl dwi'n dechrau sylwi bod fi'n mynd yn hun, ac yn amlwg mae yna oed ar yr urdd ac ar y ffermwyr ifanc, felly dwi'n teimlo os nad dwi'n cystadlu rwan fel pryd dwi'n mynd i wneud. A hefyd mae'n nghariad i o Ynys Môn, felly mae rhai fi ennill. Oes, mae rhai. A mae pwyntiau anyway, mae pwyntiau'r... Yn hollol, mae'n rhaid o brownie points. Dwi wedi bod yn eitha ffodus yn lle dwi'n byw yn Meirionnydd, bod gen ni eitha tipyn o steddfodau lleol, a dwi'n meddwl dyna lle nes i ddechrau. Yn debyg i beth ti'n dweud, fatha mae athrawon Cymraeg yn ein ardal ni, falle yn enwedig o fewn Coleg Meir yn Dwyfor, dwi'n gwybod dych chi'n clywed yr enwau o gwmpas lle maen nhw yn ddam yr gwaith i mewn. Dwi'n cofio yn pan tua 30 nes i ennill Clwb ifanc yn sefyll am Fachreth sy'n lleol i fi. A wedyn pan o'n i'n y coleg nes i ennill Clwb ifanc yn Steddfod Môn. Lle dwi'n meddwl i fi hefyd yn ogystal ar arweiniaeth wedi cael gan bobl eraill. Mae jyst y beirniadaethau ydych chi'n cael o steddfodau lleol. A hefyd jyst bach o bres. Mae gymaint o bobl sy'n mynd i fatha potwash pan ydych chi'n 15 oed. Ond o'n i'n dod adre rolling in cash di bod yn y steddfod am un noson. Lle swn i'n annog i unrhyw un hyd yn oed na dyna dydych unig emotif chi ydych chi'n mynd i gadw rhywun yn rwla yn hapus. So dyna dydych reswm ydych chi'n mynd i steddfod ydyn nhw, jyst cerwch. O'n i'n cysadlu mewn eisteddfodau lleol pan yn fengach, ond dwi ddim wedi. Gysio rhywun yn gofyn ta fi drio am Clwb ifanc, ond dwi'n affodus rhy hen. So, ond ella dylen ni drio, mae'n bwysig cefnogi eisteddfodau lleol, dydw i. Ella bod hynna'n beth i fi gychwyn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi yn cadw cwmni fi heddi. A fel wedys i gynnau, llongyfarchiadau mawr, mae fe'n dipyn o glod i gallu ennill yn genedlaethol a dymuniadau gorau chi'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.